Hello, everybody. Welcome back to my page. How una dey, my correct people? I hope everybody is doing good. Come in, guy. Come in, come in, come in, come in, come in. How una dey? I hope everybody dey okay. Good morning, good afternoon, good evening. Depends where you from dey watch us. I beg, if na today be your first time you dey follow us for this page, just press the follow and like the page so that make you fit dey follow us anytime wey we be say we take get any matter for ground. So today I wan talk on the issue wey e dey trend for social media. I beg, as you dey come, make you help us share this video, make e reach everybody hand. So sometimes this broadcast, I want to talk and mix am with my dialect Benin. You understand? Because people wey I want talk to, they be my people. You understand? No be for saga. So I want just talk to them. You understand me? So before I start, let me quickly appreciate Esther Edokpayi for the boldness wey be say she get during the time wey she take come out, come apologize to Epai Akobinyan for the issue wey be say both of them get since then, wey they dey try to settle. You understand? So I believe say na the time wey be say e just stay reach, na the one of them just still come out say, "Ah, let me do this." You understand? E just still come out from her mind say, "Let me go and apologize to Epa. After all, na her father before." You understand? Things dey happen. Sometimes we human being, we dey agree and we dey disagree sometimes. You understand? So I beg, make una share this broadcast. Thank you for coming. So the reason wey make me come, like I said before, let me quickly appreciate Esther Edokpayi for her boldness and for the thing wey be say she do. E no easy because sotey they don try to put everything in order, make dem bring settlement. Even this man still call them, Matthew Iduoriyekemwen, to put settlement between them. E no work. I believe say Epa Akobinyan go forgive her now because she come out for public and na the whole world watch the video to say sorry, Epa. She no come out come talk say, "Ah, na you for offend me o, na you do this o. See where you for offend me and see where I do this." Say, "No, you be my papa. I know say you go forgive me." Even bring some kind things wey happen, wey rain dey beat am. Come say, "See wetin be say the thing go touch am." You understand me? So I beg, Epa, we come, we go still beg you. You understand? Obonaya Gboyoma, how you see Ekegbe. We know say when Esther start this industry, movie industry, you be one of the pillar wey she get when you put am through. You understand? You be one of the foundation wey e stand Esther. You understand? This matter, when e dey come out that time, many people no talk put because we know say na father and daughter na im dey quarrel. Time dey come wey be say both of them go say no, put things in order. You understand? So definitely we know say Epa no fit go say sorry to Esther if at all say na Esther right. Ehen. So na bloggers and some presenters na im make this matter prolong for ground since then. And some people wey be say they dey say na this one be Epa fans and I be the other one fans, na they prolong this matter, begin dey use am dey fight their self for inside body. And I thank God. I believe say Epa go forgive am. Epa Akobinyan, you be father to all. You understand me? So Obona Gboyoma, I see Ekegbe, Ekegbe, Oladiana wey you don yan nuya biyen. I believe say your mind go rest now. You understand? Your mind go rest because you no be small name again for that our Benin city for Edo State. So we no want make say tomorrow you come still bring the issue come again. Just forgive am. You understand? Na you be the person wey be say still stand Esther, and na the same everything. You be musician, she be musician. You dey act movie, she still dey do her own movie. So na the same industry una dey. For industry you senior am, for age you senior am, everything for you senior am. So no, we no really argue Epa. La ya boy, Oweno, Owene Hireno. Those are, you know, we mudia we are you go so ye, we dey na we. You understand me so? So, and make I still appreciate Destiny Bagua. I know say Destiny go be one of the person wey push Esther to say go do this, go do am. You understand? Quarrel no get wetin be say dey give person. You understand? This 2023, Esther, you don start this promotion. Na so e go dey be. Na God go bless you. You understand? Everybody wey be say e get grudging man before, dey quarrel with each other. I believe say many don dey come out, dey say sorry. If I offend you, sorry. Na so e dey be. E no mean say dem must carry you go where una come say sorry to each other. As you come out for your mind, the time wey you take come out, you be man of yourself, you be woman of yourself. You can come out at any time, say, "I am sorry." You understand? If you are a proudness or you manage do here, my pride be in anything, my really how, or only my right, ma try to say my wrong, ma try to say my answer. You understand? We no we really we dinner na we do we sorry. I believe we a power we forget in. You understand? I mean, I yes, oh, na na mami ya kwa be do ya agwe so. So e no give. Wetin you know say you no go fit defend. Wetin you know say sometimes when I go dey talk, people go dey say anytime they say e no give, e no give, e no give. Social media, no be all matter person come, when they come out, na person dey talk put. Yes, no be all matter wey person come out, na person dey talk. You say you must talk put. No, it's not must. You can choose not to even put your mouth there. You understand? And you know, for you, you no be one of them. You no be one, you no be musician, you no dey hard drama. You no dey Benin. Na both of them dey see each other every time. You understand? You carry the social matter for social media, you begin dey analyze am, dey do this one, you no dey also, but na you say they say Esther get person, e send person wey e wan go kpai Epa Akobenya. Na Esther carry Epa Akobenya name go meet native doctor. Eh? Why you dey do like that? Now, they don bring Ayelala pikin, Ayelala paper come for you. Eh? Wetin you know, if they say bring the proof, you no get the proof to bring come out. You no get proof to bring come out to back up for everything wey you talk. Eh? If at all say you even see the proof, they use am send you message. They use the matter, say, ah, as this thing be now, come go talk am. I use am send you message. So make we mind the way we take dey put our mouth for some kind matter wey no dey go well, because this matter no dey go well. Everybody know say both of them na pikin and papa na im dey quarrel. You understand? The same Esther wey you dey fight, na im carry you when you get problem with Epa Eddie Murphy. E carry you go meet Epa Eddie Murphy, kneel down, beg. Beg say, "Epa, forgive, na your son, forgive am." E create that time, take go meet Epa Eddie Murphy for house. Eh? And the same this Esther, when you come, then you see, when they do show now, they still promote you, put you for MC, when you take do MC for them. Why e be say some of those people, na people wey e be say they always dey support them, they dey always come back for them, come dey fight them. Eh? Some of them, oh, no be all of them. When you support them, tomorrow you will not come, you come dey fight them. Eh? So e good. Now they don bring paper come for you. Make you come answer. Now you reach there now. Where you no reach, you go talk am. You no go fit go say na saga we dey do. Why? Because Esther no get problem with you. He never say, he never message to you once. Na you dey fight Esther. Esther never get problem with you. Na you know where you for see Esther. I no come here come defend Esther because I know wetin be say dey play. I know say Pa Kobenya, you take am as father, but Pa and Esther, they be father and daughter. You understand? Na small small, you no dey Nigeria. They can meet for beer parlor, they go settle themselves. They can see themselves for inside industry meeting. They go settle themselves. They anywhere they go settle themselves. Now, how e do you for body now? Eh? How e take play? Esther no come out come say Epa sorry. So now we want you, that word wey you talk, come bring the proof, or you still come out for live. Go camera wey you wan take go say na e screenshot this thing come out o. Wetin you talk when you go write for Amieyo Efe platform. Eh? E screenshot am come out. Make you come defend that word wey you talk. Just still on your camera, go stay say sorry. Na quarrel, you want defend person, but if you want fight for person, use truth to fight for person. Why? Because the matter no be your own. When no be vio uvie mo hien ka temi na ma we de na wo be ga bie ne, be ga vie mo hien ne. O ye nwa we ni because un we ahwegbe, we ni we do ta, un we ma we gbe, ai ye nwa we ni. Na do mi we sin ne no wa no ma pa e va do avio because of you. Emi ya no ri, most na concern ma ni re Nigeria na nya koko hon. Do nu e worry. Ima we nu we saga. Ge ga saga between us. Eh? When you tell see wisdom, as dem dey use wisdom take dey do something. Since when dem dey Esther and Pa Akobenya dey fight theirself, dey quarrel, nobody pass am. Yes, nobody kpai for the fight wey be say dem dey fight or quarrel wey dem dey fight. Nobody pass am, nobody kpai for put for inside. And none of them still go to Ayelala or go juju place, go carry ojuju machinery, say make dem come, say you wan use am take kpai person. No, but within una wey be presenters, if you cough, the cough no go well. You say na this one cause am. You go use Ayelala. All money wey una be dey see for the social media, una go dey use am take go dey swear. Money wey you suppose to dey buy better clothes for body, una go go dey give people wey be say sit down on their own. Eh? So go carry camera. The way you see take, no, wetin you talk when you make this lady provoke, go give you that paper. Still go on the same camera. She don promote that peace and forgiveness. You understand? You come out. You come out. You still come out. Go say, "Ah, Esther, abeg, forgive me. Na quarrel. I no really get anything with you." You understand? Just as say Pa Akobenya, I take am as father. All those things wey I talk, na no say, na you suppose understand. Abeg, forgive me. Talk am for her. Make everybody see am. You understand me? So she go forgive you. Where Pa Akobenya for still forgive her, she go still forgive you. You understand? So why have you tell me wa ma say in why to defend you yeki? Why have you know why you? Emi ala social media amache we yo. So wa have gwan yo in a way why because emi ya uzo we emi ya ya na enwa. Oni ya rijugbo ya bi nya ya ese bi bi ga ya ese bi nya ai. Eh? Owa tell me you prove lele. Eh? Right for time you are always like that. Every time you tie any ya fe fe no one me ota. Ugbeso ego na ya lele Edimofi here. Eh, Edimofi awi yen we yona. We what you no not yona. Whereas oge no. Oge no. Eh? Okpe Abiene, my brother, I hear you. I no come here come saga you. I just want let you the key where you want all those live video every 2 minutes wey you dey do. You no go solve am. You understand me? So you no go solve. The only way to solve am, just still come out for her. You see all of them when they fight this our sister that period, all of them just still come out. Come say sorry. Say sorry. Like Plastic Glory, the other one, they just still say make they forgive each other. You understand? So you, may you forget your ego. Just still come out, make you say sorry, my sister. I believe say for age, Esther go senior you. That one I confirm. He go senior you. You understand me? So just still come out, say my sister, I beg. You know me now. We dey run things together. I be person wey be say I no fit dey make person dey insult my pa. I beg you, forgive me. That thing when I talk, na make matter take sweet. Na be that one. I no still know say you go to that extent. I beg, forgive me. Period. Forgive me. Period. The peace wey you promote, we want make peace dey within us, with the Edos. I have a gbon yo. Come out for her, make you talk am. She go forgive you. She don already start the peace. You understand? Why I got tell me now? Who am I say? If normal do it is ruwa. Eh? Ah, we me me oh eh no eh oh wa una do bo we we siri awa. Una do bo we we siri awa. We no mana ya agi on. Una ari unu eyo. Oh we wo e wo. Why? Because iya agi wo won. Me dede ya ku gi wo un. Oh ho wezo. Dai we mi we siri uwe ama ya gi wo un dunu eyi. Ama we o we ma so. O ma nene e wa na kie na o na wo no ne na agbo wa wa o na e wa obo na rie ni ari. We ti rie di phone number la dia or rather no rie di ne di person la dia. Eh, wa tell ne normal work you very oni. When I got tell me normal work. Eh? We saga no wuni. Thanks for coming. God bless you. So we saga no wa we, e saga no wa we. Message to Rita, message to Lolo, message to Monica, we awoni, e seko wani, o wa na we. You understand? E ya ni ro, ni we ro wa ni gwi, wa ga eri adi nu wa yo. Iye ni ya settle we. Mani re we bo, oluga ni mani ro wa. Imani ro wa, mani re we bo, oluga ni ya ni ro wa. Wa wo gi no. We agwe, e we, otun we, iwe aro wa. We agwo tu we ne here gwi. Ni, or rather, wa ha agwi. Iya ni ro wa ni are de settle bam, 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 bam. We no re wa na, iya akwe settle ore 3 months. Ayi gi we, iya settle ne. So, e mati ya ni ro wa ni, ayi mo bo gun ayo. After all, we already industry. So, what can we can ya? Eh? What can we can ya? E fans ukin, e fans Akobe ya ni bu, e fans Esther Dokpa yi, ya we hin. E fans Dokpa yi, e fans Akobe ya ni bu we hin wo. When I be one, thank you, Gist Analyzer. When I be one, eri a be one na, ma ya promote ya kugbe. Yes, iwon ni aso ni, Rudima ya na so e. Unu dima, e ya na so e. We are like wo, e fans e party. Ono ke like wo, e fans e ga ri oto. Eri o we je ne Esther Dokpa yi, ma promote ya. So anything na ro within in ya. So ari ege ni ya settle egbi ya. Owe gwa emese, ya eze do do do. Ya na ya accuse gbi ya gbe ya ari egwa. Ya we wan na ma he we do. So when ore we bo wan na believe we ama kwe on we, we akwe so ni we, enogi, mi ma ni bu ma kwe on we, we do. So he go ya gwa ye mati ya ni ro wa ni. Ohun to bo la dia social media do ashad wo, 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 gbere social media wa ni, anything o. So wa he ga ye, e matter no wa gbale gbuwa. E de ne Esther Dokpa iri we ari oge, e pa di mo fi we deri, we ya na pon won, ah, thank you, thank you, we say, we say, for she to even make that move to bring peace between both of una. We ma we ge ni, we ma we gbagbonu we ge ni. Na, u ya hwe ni ezo. Won, ya hwe ni ezo, my brother, ya, agbon wa wa wa. Wa se wa nu ya hwe ni. Oge den ya yo, we no ya ro ye pa ku bi gen malake, o ya me we we rio. We te mata ga no, ya ni taro pa no mata. Period. Ya hwe ni ezo me ihe mu we we no ya la na. You understand? Me saga ma. We are la dia bana se ti la dia we video ni u, imalake, imateba we, udu agogbo, me reply, me we saga we. You understand me? So, la dia, emi evo au, emi evo. When we wa mi beni ote se derio, we wa la dia, wa ha ma we, na la wuwu, ni agwe, imi we, o guta, o masunu. When oya ini pap ko bi ren, o malake, oya we la dia. Do tell me ni, so that ne nu te ya kwela awa. Nege iwe, nege irubio. Period. Since we try ne republic ni, evan ibun, evan ibun, in eri bo gwe inya. Ama mi ama ro camera inya ma inya. They will come. In we la dia ni, in inya we comment section. In they see all video. When I we one anana, inya we mi. So, ti ka mo bok gbegbe wo, just when you wa do, we do go ye the matter. My brother, Enogi. O, you can't have my way, you are now a married man with family. Aye nwa we ni. Aye nwa we ni. Geni awa we sunu we tali we deri ona. Eni we na we la dia wa ni. Abi aye na we ne si onwa yo tan, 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 a si we yo. Iju we ni wa tu we a. Ala we bu ni gbe oko, ijo wa wo wa. Ni gbe oko, eti wa wo wa. E ma turudu we, even iju we aru lele lu we ni, eru lele ni ya ni ro wa we ri o. We feel e, you no dey feel am. You no dey feel am. If na person dey push you, you need to dey, no, use your sense. My late mother, o ma ekpa ruda me, ekene de ni me na ekpa rudi me, o ye amu na amu go yo ha we un. O efu no ya kpa wo ki, rudi me na enyi na kpa wari. O, ni na amu go yo ha we un fo. We do are mana do agbala ma, do awono na. Ma o ma bo saga we social media. Yeah, hey, na the kind of person wey in a tell no son of where man way. Me, I no dey gree maybe or this thing. I can come out to say I am sorry, but dey your lane. Me, I dey my own part. Do your video, no mention my name. I go dey do my own, no mention your name. That is me for you. Because I like bono oigo. Yes, so na do time gbe bana, I do a nwa gbe. You understand? Which is a life na we bona, ima do wale life wo. Tell me wa man ima, or ima rule like bo wa de ti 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 ti. Obi Dangote, umi wa do bo mi wa, odo je school of, you know, ya and do a business right. Ima do wale life. Eh? So, my brother, a keme nuta, wa rule lele matter no man understand. No man understand. Ga rule lele matter no man understand. So, na so I go take end this broadcast. I beg my people, if una come across this video, make una help us share am. You understand? Make una share am. So, make it reach everybody. And una not forget to follow this page. Make una like this video so that make it dey move forward. Here in our people platform, where we can analyze matter, where we can, you know, talk, analyze your matter, analyze my own and everybody matter. Na people platform. You understand me? So we not just dey say na your own, na your matter, you know, your this thing. Na people platform. So e no give. So take wetin I tell you. I no be your enemy. You fit dey see this one, this one, this one. No, I no be your enemy. Come out on your live video. Say, Esther, I am sorry. Because of person wey be say I dey do this thing, you don go apologize to am. So I no want, before I will call you one on one, me I first come out for her say I am sorry. It finish. Now she start the peace. Now she promote the peace. So now you follow. When she come say no, if from there you leave the matter for us now, we go still check around, the quarrel go still continue. So now it be that one. So my people, make I leave una now. Thank you all for your support. I love you all. Happy New Year to you all. And always share, not forget to share this video, guys. Thank you. See you all for my next video. Bye bye.